Quiérete hasta que olvides por qué no lo hacías. Olvida todo menos la alegría. Un sinsentido que te diga vive y me llames mi vida. Dices ven y no me indicas que por dónde siga. Perdiste el tiempo según tú lo miras, pero lo bueno nunca va a llegar enseguida. Y ahora que no queda tiempo, me da por querer decirte que tú siempre me has querido como no hago yo. Que lo que duele no es irse, sino darse cuenta tarde de que sí puede quedarme cuando ya no. Si el amor puede con todo, mi problema siempre ha sido pensar que yo de verdad podré con el amor. Y como